Bayangkan jika kamu tidak minum air selama bertahun-tahun. Wah, pasti haus banget. Tapi ada hewan super yang bisa bertahan tanpa air dalam waktu lama. Siapa dia? Namanya tardigrade atau disebut juga beruang air. Hewan mikroskopis ini bisa bertahan di tempat paling kering dan panas. Bahkan di luar angkasa. Ada juga unta yang bisa berhari-hari tanpa minum karena menyimpan cadangan air di tubuhnya. Hebat banget kan? Mereka punya kemampuan bertahan yang luar biasa. Kalau kamu bisa tahan berapa lama tanpa minum air? Kalau kamu sayang kedua orang tua, klik like, comment, dan subscribe.